Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Medinamu yılancıl olan kişiyi öldürdükten sonra artık sıradan ayrılma vakti geldi. Şimdi başka bir şey yapmaya gerek yok. Direkt hepsi falan yanına gidelim. Siva'yı terk edip İskenderiye'ye doğru yola çıkalım. Be sure you are ready before you go. Evet, hazırım canım. Yes. I must leave Siwa. There are others to whom I must deliver justice. Especially the one known as the Snake. How will you find these men? Aya has been tracking them in Alexandria. I must find her. She said she would be visiting her cousin at the Great Library. Great Library? And she said if you are coming to tell you one word. Serapis. Serapis? The god that Greeks and Egyptians share. Of course, I see. And Bayek, do something about that beard. Goodbye, my friend. Gerek yok. O işi daha sonra hallederiz. Şimdi uğraşamayız o işle. Evet arkadaşlar, sanırım Animus'a gidiyoruz. Böyle olduğu zaman genelde... Bakalım sürpriz kim? Leana Gary. Okuyamadık da, neyse. Don't make me come down there. Kabus modu. Layla? Evet arkadaşlar, Layla. Come on back. Layla, are you with me? Habibti. Told you not to call me that. Thing is, the fastest way to get your attention is to piss you off. I'm paying attention. Okay, you need to take a break. Yeni kahramanımız Animus'taki bu. Arkadaşlar ilk defa Lisbon'dan sonra uzun bir süre sonra Animus'taki karakteri gördük. That's Medical Officer Gary to you. So, how did it go? My mods are holding. Subject's memories are perfectly clear. If this doesn't convince Abstergo to give me a place on the Animus Project, nothing will. Amazing! Who do you have in there? His name is Bayek of Siwa. The death of his son turned him into a killer. Think he'd be of interest to Abstergo? Don't start. You know, they're not going to be happy with how he handled this assignment. They know I don't work by the book. Well, this time you lit the book on fire and then stomped on it. Anyway, none of this will matter if you're comatose. Now go get that cyclosporin. Evet, şuradan. Got the cyclosporin. 2 cc should do it. Don't forget the alcohol wipe. I wish I was there to help. You do a good job looking after me, even from the hotel. And I know how you like your aircon. Evet. Bakalım. Vay. Bizim savaşçı Bayek'in mumyası burada. Come forth by day, and I will guide you home. Who are you talking to? Bayek's mummy. Real chatterbox, that one. Evet. Evet, Animus'a geri dönelim artık. Going back in. This is so badass. Be careful. Değişik bir şeymiş de, gördünüz mü? Çok ilginç. Evet. En son İskenderiye'ye gidiyorduk. Assassin's Creed Origins of Sevgili Bayek. Seno Yamu Muhuti Milattan önce 48.
Şu an. I must protect this great land. Alexandria is where the snake thrives, and Aya lives. I must find them both. Tehebes. Yamu. Home to my old friend Menehet. Tahira. He will be in the temple. He always is. Sina. Evet arkadaşlar, DLC'ler açıldı. Ama tabii onları şu an gitmiyoruz. Şöyle bir görevleri görelim. Evet, gördüğünüz gibi bunlar ilk piramitlerin sırları. Seviyelerini görüyorsunuz. Sekmet'in imtihanı. Arkadaşlar bu Sekmet, Anubis imtihanları gördüğünüz gibi bunlar açıkçası tanrılara karşı savaşıyorsunuz ama bunlar çok zorlu görevler. Yani seviye 43 değil, seviye 55-60 olmanız lazım. Bilginiz olsun. Şu ikisi DLC görevleri. Aya'nın İskenderiye'deki görevi. Şimdilik sadece biz buna gidiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar burada hep sadece hikayenin işlediği yan görevler ve ana görevler dışında pek diğer ara görevlere pek girmeyeceğim. Çünkü Origins gerçekten saat olarak çok uzun, saatler süren bir oyun. Evet, artık burada gidebiliyoruz. Sen burada ve burada kal. Bu ne? Evet, bir posti salon. Bayek, what good fortune! I thought it would be years before we saw you again. Hail in peace, Menehet. How is your family? The children seem to grow larger by the minute. My wife and I have our hands full. And you, is there any news of... None. I forget myself. There are so many things in your life best not spoken of. Forgive me. I see by your garb that you have been promoted. Ah, yes. The High Priest, in his grace, made me his second. And my rank is not the only thing he has changed. You must see the temple. You will give me a tour? Of course, of course. At the moment of your pleasure. Of course, of course. Ready to see our beautiful temple? After you, Menehet. Or is it servant of the goddess? Menehet will do for one as good as family. It's far from the sorry ruin of my last visit. Yamu now plays constant host to ceremonies showing our rustic way of life, which attract many visitors with more gold than sense. A description well suited to Alexandrians. How does this sit with your faith? I confess that my thoughts are sometimes uneasy. Vanquished by a gang of ruffians, huh? Silent as gifts. Uncle Bayek! Uncle Bayek! Hello, Uncle. Jewels of my life, why have you left your mother's side? Pick me up, Uncle Bayek! See now, there's no need to attack a man from behind. We're not numbering him 4-1, huh? You told us to secure every advantage possible over a dangerous foe. Yes. And I am very dangerous! Hide well, for the wanderer stalks your path!
Bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Bir tanesi burada. To hide. Come away from there, Naila. You're getting in the priest's way. Evet, şimdi diğer çocukları bulma zamanı. Naila, are you following me? You might get lost without me. You will meet your end at the hands of the mighty gladiator Soris. Soris, stand back! Help! You might get lost without me. It's a big temple. Evet, bir tanesi de burada. Asina, Hasina'yı da you must burada. come down from here. This would be a good place to watch the stars. Hayır Hasina, hadi Only the aşağı. priests are permitted here. You know that. Yes, but I want to see... Hush. Come down now. We can watch stars from the riverbank. Bence de. Çocuk ne beni takip ediyor ya? Your father wants you to go home. And I prefer to stay with you. Are you going to sleep at our house again? Not this time. But I hope to pass by and visit your mother. Keba, what in the name of the gods are you doing down there? I wanted to hide, but now I can't get back out. I'm scared. Stay calm. I will help you out of there. This way. Aynen öyle. Burayı açıyoruz Through the tunnel. arkadaşlar. Thank you, Uncle Bayek. That's the last of the children. I will tell Menehet that the children are safe. Look at this. Fraud abounds in your market. And you claim you can do nothing? The dealings of the market are beyond me. Speak rather to the offending merchant. Priest, you have proven as false as your mummies. Menehet, Evet. your brood is delivered safely home. Thank you, friend. What did that fool want with you? Some visitors, having purchased religious objects, are angry when our village has no more dead cats to sell them. Though not a merchant, I am often the means by which the aggrieved snuff their anger. This matter needs a firm hand. Bence de. Ben bir el atayım şuna. Ne kadar aldık? 900. Güzel. Bakalım. Bu ne? Old Tetri or Watiti. Gelmişken şu papyrus yapmasını bulmak lazım. Yakınlardaysa. Yok o değil. Alalım bir daha uğraşmayalım değil mi? Böyle yakın olan yerleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da komple bitirin. Ben şimdi o kadar oyalanamıyorum. Evet, buradan biraz enerjimiz gitti ama olsun.
Burada yapacağınız her küçük büyük fark etmez görev size tecrübe puanı kazandıracak. Kepa. Niye? High position göre. This looks like a child made it. These cat mummies are false. Do you know anything of flawed mummies sold to tourists? If you are not here to buy, I have no time for your questions. Menehet, the priest, is concerned about the... And I am concerned about my business. So keep your distance. Ya bak döverim şimdi seni. Şu adam var. Tell me of the fake mummies being sold here. I have no desire to be dragged into this. Menehet sent me. Your silence is an insult to his holy office. I wish to anger neither him nor the gods. We are forced to sell items of lesser quality, or see our stalls destroyed. Who is behind this? I can say no more now. Let us meet tonight, where the village turns to farmland. Adamımız bu galiba. Aynen. Şimdi arkadaşlar geceliğin Türkçe çiftliğe geceliğin olacak. Şimdi burada size bir olay göstereceğim. M'ye basılı tutuyorsunuz. Gündüzü geceye çeviriyorsunuz. Evet şu an gece oldu. Demircilere mesela arkadaşlar demircilere gidip mesela kılıçlarınızı geliştirebiliyorsunuz. Mesela 7 yapalım. Yani en azından şimdilik 1500 altın. Şu an altınım bitti benim. Mesela satın alabiliyorsunuz istediğiniz bir şeyi. İşte doldurabiliyorsunuz veya satabiliyorsunuz. Örnek mesela Phalanx kalkanı demiş. $64,205. Deal. Bye for now. Arkadaşlar Origins'te para kazanmak çok basit çünkü her yerde para için birçok görev, yan görev veya hazine var. Ama tabi bunlarda biraz şöyle bir sıkıntı da oluyor. Paralarımız ne yazık ki biraz küçük geliyor. Bazen de büyük geliyor, belli olmuyor. Bakalım şu göreve bir gidelim. Şu herif neler saklıyor ya da neler biliyor. My friend, I am glad to see you have kept our appointment. Come, sit with me and share a drink of wine. I do not have time for that. It is a beautiful night. Let us enjoy the coolness of the air for a moment before turning to business. Merchant, I am not here to take in the air. Who is behind the traffic of false icons? Well, you see, it is no simple story. There are many involved in this terrible affair, but they would all tell you the same thing. Pity the trusting man, for he suffers great pain. Seek evil, and you will always find it. This one's a worthy fighter. A shame his curiosity will be fatal. No one will find your body once we feed to the crocodiles. İşte bu kadar. Çal. Ama şu kılıcı değiştirelim. Diğeri daha da iyi oldu. Hain tüccar. A man who fights as well as you can perhaps afford to be trusting. Talk, or you will meet the same fate as your friends. That will not be necessary. Among the dunes, southeast of here, is the bandit camp where the fake mummies are made.
I suppose you would go and destroy it now. Better I smash the camp than your head. Evet, haydut kampını bul diyor. Neredeymiş? Destroying these forgeries will earn the favor of the gods. As Ra lives, what a disgrace. Burada bir şey var mı? Oo, olmaz olur mu? Neymiş? Bayek, birlikte iş yaptığımız en iyi tüccarlardan birisin. Böyle devam et. Sana bol miktarda mumya göndereceğiz. Ayın sonuna kadar satılmalarını istiyoruz. Daha başka bir şey diyorsan. Neredeymiş bakalım bu haydut kampı. Hadi. Sahte. Of limits. Hey! I can kill you! I will beat him! Obliterate! I'll have your guts out! İşte bakalım. Ay, kılıcı oğlum o. İşte bu kadar. Rest easy now that this is done. Gelmişler. Buradan para alalım. Şey o bir rahmet çıkıyor ya. Var mı? Whoa. Evet, bir tane kabiliyet puanımız var. Artı burada Tahira'dan gelen bir mektup var ama bu çok sonra bir görev. Evet, ne yapalım? Ya şurada bir tane şey vardı ama bu muydu acaba? Şu pasif diyor, hayvani mallar ve süs eşyaları artı %25 fiyatına satılabilir diyor. Biz bunu açalım ya. Her şey savaş değil yani. Hatta bayağı zormuş ha.
şehir içine gireceğiz onu. Haritamıza bir bakalım. Gizli vergi. Şuraya çıkmam gerekecek. Bence oraya arka taraftan çıkarsak daha mı iyi? Buradan mı çıksak? İşte şu Bayek'in tırmanması çok iyi ya. Bir zamanlar seviye atlamak çok kolay oluyor. Ama tabi şeyler büyüdüğü zaman, seviyeler yükseldikçe artık yetmemeye başlıyor. Burada yok. Nerede bu adam ya? Ah, here you are. How can I ease the burdens of an old friend? Tonight, we will stage a grand spectacle. Our goddess Sekhmet defends the people against Isfet's chaos. But Pamu, our champion, is nowhere to be found. The High Priest will judge me responsible for his absence. I'll have a look. Sekhmet bless you. His home is near the market, but check the tavern first. It pains me to ask you for a further favor. Pamu does like a drink now and again. 600'da aldık. Oh. Seni at. Gel bakayım. Whoa. Aynen wow. Bir yanlış yere girdik. This must be Pamu. Ugh. The man stinks of beer. Aynen leş gibi bira kokuyor. Pislik. İğrenç herif. Oh, thank you. I've been trying to get him to leave for hours. Bakalım buraya. Bir de bu adam dövüşecek yani. Ben. Adam horluyor ya. Menehet. That is Pamu! What has happened to him?
His passion for toasting Sekhmet has exceeded his head for drink. This is a disaster! People have come from the Red Land and the Black to see him fight. If a fight is all that is needed, I could replace him. Of course, Magi. You honor yourself in saving me from disgrace. Speak to the high priest in the temple courtyard. He will take care of the rest. Hadi yüce rahip. Your Holiness, I am here to fight for Sekhmet. You're not Pamu. He was meant to play Sekhmet. Pamu is ill. He is recovering at the temple. Fine. Hasta. Follow me. Peki, tabii ki. Takip edelim. Oo, zırh da iyiymiş ha. Though this is a friendly bout, you must stay vigilant. Do not fear. Sekhmet will receive a fine tribute. We give thanks for your presence on this sacred night. We invite your witness on the solemnity of our customs. Should malice cling too strongly to your hearts, Isfet, the evil one, shall smite the goddess. And condemn Yamu to 100 seasons of darkness. But should your hearts be pure, the goddess shall favor us, shielding us from the obscurity of chaos. Let the battle begin! Since a time unknown, Sekhmet the lioness has shielded us from Isfet's greed. Isfet was once husband to Ma'at, goddess of order. Tampering with her scales of judgment, he grew fat on the souls of mortals. Ma'at cast him out of the hall of justice. In his hunger, he returned. But Sekhmet knew his heart and guarded the door against him. Their battle lasted 20 days and nights before Sekhmet subdued the lord of chaos. The warrior of Sekhmet beat back chaos. Look, his weapon is bathed. İşte bu, delirdim oğlum. The lioness's fangs will cleave the darkness. Sekhmet's might enlivens your arm. Look, his weapon is bathed in Sekhmet's fire. The lioness's fangs will cleave the darkness. Sekhmet's might enlivens your arm. The warrior of Sekhmet beats back chaos. Evet, işte bu. İşte bu kadar. İşi bitirdik. Sekhmet. İsvet'i kovaladı ve yendi. İşte falan filan yani. I could swear you were the blood eater herself. The priest's recounting of the battle between the goddess and Isfet was new to me. It is a tale of his own invention. You will not hear it outside Yamu. Would that you'd agree to stay with us longer, but I know that greater duties call you. I'll say goodbye to the children before I leave. Do so. They'll miss you. You are always welcome in Yamu, whenever your journeys bring you to our gnome. Evet arkadaşlar, buradaki görevlerimizi tamamladık. Keep the mask and staff of the goddess as poor Ve 9. seviyeye geldik. Sekhmet kostümü, bunu giyebiliriz. Onu da Y'ye basacağız. Şuraya geleceğiz ve Sekhmet kostümünü giyeceğiz. Ayrıca isterseniz şunu kaldırabiliyorsunuz.
paramız olmadığı için ben bunları satma eğilimindeyim. Kabiliyetlerimize gelelim. İşte bunlar sürekli bonus kazanmak iyidir. Evet, kabiliyetlerimizi ve kostüm ve silahlarımızı ayarladık. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.